Kuchinzamo chia Amarani bamenyi bekenyero kia Nyamirandi eyue gotoka chinsamo chia Mbanda ward ya Amarani bunge ya Kituo cha North county ya Kisii nigo basokire na gukurira gusina kurwa ona kwimurunganiria ebikore byobo bibwetugo ebyabere bikanekwa ase gase chinsamo echo gwikira boneka nigo chia matewetani sana namo chia siririe chitugo chiabo chia siririe gwetani chiombe 10 ase amatuko abwangoiga munago tumanyo Kito Daniel Ontiri. Nasense meiga ya Mbanda ye kutoka Kituo cha North ase county ya Kisii. Ekenyero nonye nabo abamenyi bairwe ngai na baibi betugo kuro mapema omwaka oyo asichinka isana nemo tayari cheberwe chombe 10 engana yagendere koleta amabolyo igoro yobulendi bwensemeye. Nicodemus Ogega omugaka bwekenyoreke nero chakiretwe kubusenigwa asabogete Jumapili yaeta na kumere ng'ombe yaye yarenge rieme nemori charusi gwebweri unanonye charenge inse yoburendi obotingo asenka yaye one gento ngorete nsugumete gaitango ikaga konyora ng'ombe chingo chikuriyo chirogoro okoreki ngoira na gochinyomba gochingo beka bana erongi kiara nasogete ne kenyansa kera nabe kerongi ngobeka ne bikoroto tugwanza gokoreki ngotebire no mongina nendo ya ne gaiga bagwanza rene gukura ali twanze gukura ne tugoika epara onyora bangwana gete bakurukuru bakoira mabere marani bagoro bandenga ngomere turoje tenene sari rogoro igora agenda ora yose na ere yingo ngoena kanyora ne mori ingena rende baire bona bo mugano yore ngo mugenge gato paka wikira bona na ngombe yisirete tutaramanyanga injira kituranyare kanyora lakini nabone bwate matumaini ngombe nabera atuke kiara no anje tino jenga ngombe ya nero nesirete Karo mugoba nere nigalibirero kubotekana no gosiburwa gwechombe cheyibere kurobweri mapeme ikeye echo boigo chitaratoka gwikabono numokyoye bukurikia nonyero robote asigetaseni kyabanyimbo bado turanyora matunda ndeonsi iko narengera tungane nkonye njakoni nonyino mwana agendere school egere na inje naende na mabere twali bona abane bako boli mambi botambe bunga ng'ombe ya tiri kurusi mabe Omongina Teresia Monyenche umurimi n'umutugigiata wechombe ase myaka mingi bono kurwase kenyore kekyo nigonere areberero magaga yokuboka goche gukama akanyoro bweri bokwaura oteba abuoka nogo semerikwa ye kwarenge ngaboka mamne magi ngasokia magi na mate ngatereka ali siko ngagenda nyomba ngalende mori ngasiba bono nkaira na nkanyore ng'ombe teiyo bono ngukumina kinga ye ng'ombe ya chinji kumaga magachaka gukura gukirura riga nkanyora teiyo bono ng'ombe yana konya nere nkonye tegakininje ngosokera iga nanyora gintu nasokera mami egati yechiamate boigo chigendrete gwetera sari neria ya yunuke mongina egati yechinde chinyenge ono chikagenda igo tukachikorigia mami the following day omugambi tasem day omugambi nachete ekero omugambi achete agateba akakwana ya tu akwana tawe barasa agateba lika suspections abantu bakalika masakara kero balika akufungulia masakara yigawe akagenda naro tuachire koganya kurweria toteina ki suspections chianyore tunachieki asabono baboria bobisa babanyimbo gotinyo bolendi bunencheremo yogokiani bikore bingabunebi bono tukugunga abantu mbaro utatia tutarabamanya bagocha banyaki ebichaiga kaba akire ebicha batuma kaba atumire bamataye ng'ombe etu akonyoreire bali aliga nigocha moto kocho eng'ombe tuanyole ng'ombe Asese mwende omukomanda bobanyimbo ase sub-county ya Marani John Kemei Kimutai nigaenekirie negetaseni kyagetembe negotebuna ebikore bunebyo byabere bikogendera namba begetomokia kubisiria nechinga kecho abamenyi baboliwa kurwa mangana ayara bakonya sabutuki nkuribo teregetaseni kyagetembe kurega Marani ase county ya Kisii Eritrea nengoro kwa Daniel Ontiri.